Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth, bi la liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th tämɛ kä cä ben kä yɛ kɛ Sabbath School kɔn a la bi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɔn ji̱ Seventh Day Adventist di la liak tɛ Kuoth in gɔaa ni jɛn. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bat däkdiɛn jɛn te kɔn thi̱n ɔ. Kɛ cäŋ ɛn a kuɛn ɛn a kuɛn cäŋ ɛ kɛl mi lun ni Sunday. Di la liak tɛ Kuoth in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn leny buɔ̱m mi ti diaal. Rɛl gɔɔydɛ rɔ. Canɛ pal. Ɛ jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni a liak mi wek ɛ ji̱ Kuoth puɔ̱rä. Tɛn kɛɛl kɔ. Ruacni Kuoth diaal in bakɛ lat a tɛn ji̱ nhiam kɛ ciötdu, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn cäŋ ëëdan ci kɔn jiɛɛn kä ŋi̱i̱c ɛn barɔwdiɛn. Mi latdɛ ni kɛ kɔn diɛl rɛy gual Kuɔth. Kɛ kɔn diɛl rɛy gual Kuɔth ŋi̱i̱c ɛn bat däkdiɛn ci kɔn ben thi̱n tämɛ. Ɛ leny di̱tdä Kritho kɛ ti diaal. Leny di̱tdä Kritho kɛ ti diaal. Jɛn in ci kɔn ben thi̱n ɛn walɛ. Kualɛ la ni cäŋ ɛ kɛl mi luni Sunday. Cɛt Kuɔth in ca nɛn. Cɛt Kuɔth in ca nɛn. Dee kɔn lar nɛnɛ cɛt Kuɔth in ca nɛn. Ala kɔn mi ci raan rɔɔdɛ car kɛ nɛn. Mi car rɔɔdu kɛ nɛn la rɔɔdu a guic ni kɛɛliw. Mɛmɛ tɛ puɔ̱ny mɛ bi guic bi nɛn a kam raar. Mi guic raan thurɛ kɛ nɛn. Ɛ nɛn cɛt pua̱nyni kɔn ɛ nööŋ ni kɛɛliw. Bi raan puɔ̱nydɛ kɛɛliw bɛ ŋa̱c i̱ to̱o̱c i̱ jɛn puɔ̱nydɛ. Kä cɛt Kuɔth ɛ jɛn ta̱a̱ in te kɔn kɛ Kuoth kɛ Kuoth. Ɛ jɛn cal kɔn kä jɛn cɛt kɔn kɛ jɛ. Mi raan a lar in te to̱o̱c cɛn dee car kɛ Kuoth cɛt kɔn kɛ kɛ. Bi ni Kuoth ɛ yiëë. Kä jɛn leny buɔ̱m mi ti diaal. Kä jɛn cak ŋuan diaal. Cɛ kɔn ca̱a̱t kɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn gaatkɛ ɛn Kuoth. Cɛɛt kɔn kɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn gaatkɛ. Dee kɔn jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ciö 1, bɛn 46. Dee kɔn kuɛn thi̱n. Cu Kuoth cu wee i̱, kuanɛ raan cak kɛ cɛtdan. Kuanɛ raan a cak kɛ cɛtdan. Banɛ jɛ cu cɔl ni kɛ ciötdan. Kä ba rɛc yiëri ruac kɛ diit nhial kɛ ɣɔ̱k kɛ muɔl piny amäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cu Kuoth raan cu cak ni kɛ cɛtdɛ pa̱ny. Jɛn ci kɔn ɛ liŋ. Kuoth cɛ raan cu cak ni kɛ cɛtdɛ. Cɛ ka̱m ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni bɛ kɛ rialikä, bɛ diit bɛ kɛ ruac amäni muɔl piny. Amäni kɛ yiëri. Cɛ kuany ala kuäär wi̱i̱ kä ti diaal kɛ ɣöö cɛ cak kɛ cɛtdɛ ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cɛ kɔn cak kɛ cɛtdɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ to̱o̱c i̱ cɛ kɔn ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö banɛ luc thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ kɔn cak kɛ cɛtdɛ. Ɛn Kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛ jɛn ku lesson ɛmɛ jɛ lɛ lat ɔ. Kɔn jɛ tok ni kɛ ca̱r ran kɛ nɛn, mi ca̱r rɔɔdu kɛ nɛn, la puɔ̱nydu kɛɛliw, la guici, bi thurɛdu kɛɛliw, bi nuŋ, bi jek, jɛn ji̱n mɛ tɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ci Kuoth ɛ cak jɛ ji̱. Mɛ jɛn bä. Ɛ jɛn cɛ kɔn kulɛ cak kɛ cɛtdɛ. Cɛ lar ɛ cɛ yɛ cak kɛ cɛtdä. Cuɛ mun cuɛ ka̱n. Cuɛ tɛth. Cuɛ tɛth ni raan. Kä cuɛ ŋi̱i̱c yiëë. Dee kɔn lar i̱ ɣaa liak tɛ Kuoth. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cɛ kɔn cak kɛ cɛɛdɛ. Kä kɔn gaatkɛ ti nhɔkɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn gaatkɛ ti nhɔkɛ. Dee kɔn jɛ kɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökɛ 5 bɛ̈th 3. Dee kɔn jɛ kɛ Korinth nhiam ciökɛ 15, a wä kɛ 14 bä 4. Kɛ ji̱ Korinth rɛwdɛ ciökɛ 3 a wä 18. Ciökɛ ti dee kɔn kɛ kuɛn. Dee kɔn kɛ kuɛn. Min dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɔn cakɛ cɛɛdɛ. Banɛ cu la̱t ni lät Kuɔth Nhial tin cɛ kɔn cakɛ kɛ. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛnɛ ca yɛ cakɛ cɛɛdɛ. Ɛn cɛ gua̱a̱ nɛn mɛ ɣän bä. Bia nɛn bä. Kɛ ɣöö banɛ cu cieŋ kɛ Yecu kɛɛl. Kɛ ɣöö bi kɔ ci kɔn ŋa̱c ti Yecu jɛn cak kɔn kɛ cɛɛdɛ mɔ. Ɛn tämɛ gat mi ca dap, mi ca la̱th ji̱ man. Gua̱a̱n riɛl rɔɔdɛ kɛ raan la riɛl kä mɔ. Dee raan ku lar ti cä gat ɛmɛ ɛn tɛth ɛmɔ. Ɛn ni Kuoth Nhial la raan ɛ tɛth ɔ. Mɛmɛ bi di̱t ɔ ɛ kuäär Kuoth. Ɛn Kuoth Nhial cɛ kɔn cakɛ cɛɛdɛ kɛ ɣöö bɛ gat ba lɛl cä ni kɛ tuɔɔŋ guicɛ raan a guicɛ ji̱ ma raan. Biɛ guicɛ la ɣöö la cä ri mi cɛ bia raan. Mɛmɛ bi Kuoth lɛl la ɣöö ba raan. Ɛ kɔn Kuoth Nhial luɔc liak ɛlɔ̱ŋ. Kä dee kɔn ɛ pal. Ram mi lɛn ti buɔ̱m buɔ̱m mi cu raan cam ni kɛ cɛɛdɛ. Ɛ ben nuŋ ni kɛ liw. Wa naath cakɛ cak ala ɣöö dee kɛn ca̱a̱t kɛ Kuoth. A cak ɛlɔ̱ŋ. Ca naath cak ala ɣöö cɛɛt kɛ Kuoth a thiak. Pua̱nydiɛn rɛy yiëëkä, rɛy maarä, kɛnɛ rɛy lätdiɛn. La nyuuth kɛn cɛɛt Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ ŋuani kärɔ̱. Wa nyuɔth kɛ cɛɛt Kuɔth duŋni ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ ŋuani kärɔ̱, tha̱a̱ŋ ŋuani kärɔ̱. Tha̱a̱ŋ ŋuani kärɔ̱ kɛ ɣöö ɛn puɔ̱ny ɛ ri̱ŋ. Ci kɔn dee a pa̱a̱r kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nɔmɔ bɛ cu Wa ci Yecu kɔn jakä ɣöö banɛ Kuoth in ca nɛn nɛn. Yecu cɛ kɔn jakä ɣöö Kuoth in cɛ nɛn bi kɔn nɛn bä. Kuoth in ci Yecu nɛn ci kɔn nɛn. Kɛ ɣöö ca Yecu bɛ näk kɛ kui̱ dueeri kɔn ci kɔn cu nɛn. A jɛn ni ram mi ciɛ nɛn. Ram mi ciɛ nɛn lar Yecu ɛ cɛ gua̱a̱r nɛn. Ram mi ci Yecu nɛn cɛ gua̱n cɛ nɛn. Ram mi ci Yecu nɛn cɛ gua̱n cɛ nɛn. Dee kɔn jakä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bäth 9. Jɛn cɛɛt Kuɔth in thuɔ̱k pa̱ny. Ɛn Yecu jɛn cɛɛt Kuɔth in thuɔ̱k pa̱ny. Dee kɔn nyɔk jakä ji̱ Ibru cio̱k 1 bäth 3. Jɛn car Kuɔth min ca jak. Kɛ ciaŋ Kuɔth in cɛ jakä nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö kɔn cɛɛt kɔn kɛ Kuoth Nhial. Kä kɛ kɔn gaatkɛ. Dee kɔn kuɛn kä Mɛthiu cio̱k 11 bäth 27. Kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 11 bäth 2. Ɛŋu? Ɛŋu ɛ Yecu kärɔa mɔ luäŋ gua̱n kɛ nyuuthɔ? Ɛ Yecu kärɔa luäŋ gua̱n kɛ nyuuthɔ. Nɛn ɛn dup tin kɔ̱kiɛn tin ci Yecu kɛ la̱t tin nyuɔth maar kɛ gua̱n. Dup tin ci Yecu kɛ lat ti nyuuth maar kɛ gua̱n. Jɛn i̱ ti lat ɛ gua̱a̱r amäni tɛmɛ kä latdɛ bä. Jɛn i̱ lat ɛ gua̱a̱r amäni tɛmɛ kä latdɛ, tɛmɛ kä latdɛ bä, kä latdɛ bä. Dee kɔn jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciek 5:17. Ɛn kɔnɛ gua̱a̱r lap kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ kɔnɛ gua̱a̱r lap kɛ kɛɛl, cikɛ kɔn guul kɛ kɔn kɛɛl, kɔnɛ gua̱a̱r. Kä cɛ kɔn jiök i̱ ti ram mi ci Yecu nɛn, ram mi ci ɛ nɛn, cɛ gua̱a̱r cɛ nɛn. Thilɛ kɔn jɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny Yecu kɛnɛ gua̱n kɛ kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ ram mi wä kä gua̱a̱r a ci bä kä. Dee kɔn jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciek 14:6. Jɛn i̱ thilɛ ram mi wä kä gua̱n a ci bä kä. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn Yecu Kritho. Cɛ ti diaal i̱ kɛn cɛ kɛ thuk kɛ lätni wi̱c jiath in gɛɛr kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö kɛ kɔn gaatkɛ kä cɛɛt kɔn kɛ jɛ, cɛ kɔn cakni kɛ cɛɛtdɛ. Ɛ jɛn cɛ ku lat kä Tuk Cäkä ɣɔaa mɔ. I̱ cu Kuoth cu wä i̱ bä raan cak kɛ cɛtdä. Cu kɔn cu cakni kɛ cɛtdɛ. Ɛn Kuoth Nhial. Yecu bä cɛ rɔɔdɛ lat gua̱n ti ŋuan. Yecu cɛ rɔɔdɛ lat gua̱n ti ŋuan. Ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ mi rɔ̱ŋ. Rɔɔdɛ lat gua̱n ti ŋuan. Kɛ ɣöö lät rɔɔdɛ na i̱ ɛn Kuoth kɛ ala ri̱ŋ ɛmɛ. Ca raan mal a ŋa̱thkɛ. Maybe ca lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɔɔdɛ lat nɛy ti ŋuan. Ba ben ŋa̱c ni kɛ jak inɛ mɔ i̱ gat Kuɔth rɛy riɛn ikɛ tin latdɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ lat. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in gɔaa. Cu tin canɛ jek tɛmɛ kɛ jɛn cäŋ kä kɛl ɛmɛ mi luni Sunday. Latdɛ ni ɣöö kɛ kɔn kɛl kɛ Kuoth. Kɛ kɔn kɛl kɛ Kuoth. Kuoth cɛ kɔn cak kɛ cɛtdɛ. Cɛ kɔn cak kɛ cɛtdɛ. Ɛn Kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Thilɛ kɔn gua̱th dɔ̱diɛn bä kɔn thi̱n, bä kɔn kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö jɛn cak kɔn. Cu raan cak ni kɛ cɛtdɛ. Ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ ɣöö cäŋɛ ni kɛn thur ni ti riɛn kɔn ka guic in tämɛ. Kuoth ni cɛɛt kɔn kɛ, cɛɛt kɔn kɛ Yecu. Cɛ kɔn cak kɛ cɛɛtdɛ. Ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Jɛn gua̱a̱m bä pɛk thi̱n, canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔyɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni, a liak ɛmɛ wek ɛ ji̱ Kuoth Kuɔrä tɛn kɛɛl ɛ kɔ kɛ ciötdu, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.